crosserie sur les Angevins. Ça n'efface moins la douceur angevine, ce que nos ancêtres fait demain. Et cette douceur, c'est bien connu. On nous l'envie depuis toujours. Depuis que le premier bon Dieu est venu pour s'y reposer au 7e jour. L'Anjou, c'est point de nonchalance, même si le climat, notre ciel, notre Loire, nous fait, c'est vrai, le pays d'alliance qu'on trouve tout le long de notre histoire. Dumnac déjà, comte César, les rois anglais, les Plantagenets, et nos deux grands princes de l'art, René d'Anjou et du Bellay. René d'Anjou, comte de Provence, c'était aussi duc de Lorraine. Et puis c'est là le cœur de la France. Il bat Terjou sous Botamène. Il y a Catumino, petit voiturier, premier chef sorti de chez nous, dans cette terrible guerre de Vendée qui a débuté en Anjou. C'est donc 40, ces jeunes sans haine, ces héroïques à des saumures, qu'ont démontré façon pour une gêne comment on meurt sous un ciel pur. L'Anjou, c'est aussi cet écrivain, digne héritier de Marc Leclerc, le Gamil, pour nous, et les Joulins, qui fait chanter l'âme de Lothaire. Vous cherchez le calme pour l'explorer, bourgeois discret au fond de ses bois, le libre arbitre reste bien ancré, il est aussi dans son miroir. L'Anjou, c'est aussi le Segréen, qui vous attend derrière ses haies, s'il n'est point prompt à tendre la main, le vrai Segréen ne la reprend jamais. De la doux pays chargé d'histoire, pays des coiffes, Chalonne, Montreuil, nos grèves d'or, nos îles de Loire, à travers moi qui vous accolle. Que vous soyez venus pour y chercher leur peau propice au Créateur, corps dans notre vin, nous tout péchés. L'Anjou vous dit, merci de tout cœur. J'avais pris le train, le bonheur dans l'âme, et pendant le trajet, les yeux pleins de flammes, je suis tout le temps resté en admiration. J'ai vu les montagnes et les pâturages, des vallons, des plaines et puis des grands trous. J'ai vu des grandes villes et des petits villages, et tout ce que j'ai vu, c'était beau comme tout. Les buissons se couvraient de belles épines, la mousse se cachait, la fraise des bois, le merle flirtait avec les glantines, et du rossignol j'entendais la voix. J'ai dans la forêt vu des beaux nids de merle, au seuil des maisons des charrons ronnaient, le ruisseau jaseur égrenait ses perles, quand le train passait, les chiens aboyaient. Dans les beaux jardins, des pommes de terre fleurissaient gaiement sous le ciel d'azur. Un vieux jardinier arrosait la terre pendant que les petits pois poussaient contre un mur. Et je m'écriais, ma voilà plus pure, c'est beau la nature. Devant le spectacle offert à mes yeux, je me suis senti l'âme d'un poète, et pendant le trajet, pour pas perdre une miette, j'ai mis le nez sur le carreau pour y voir mieux. Mais comme mon haleine faisait sur la glace des petits brouillards qui m'empêchaient de voir, toutes les 2 minutes, pour que ça s'efface, j'essuyais la vitre avec mon mouchoir. Le facteur roulait sur sa bicyclette, les brebis faisaient téter leurs petits. Une lavandière lavait ses chaussettes, un joli chien noir gardait les brebis. Des gendarmes à pied passaient sur la route, des petits écureuils clignotaient les noix. La source chantait, tombant goutte à goutte, et les violettes embaumaient les bois. La lune se cachait derrière un nuage, timide un jeune veau broutait le gazon. Un pauvre cheminot en vagabondage seul raccommodait son vieux pantalon. Je voyais très bien au milieu de la plaine les vaches qui donnaient des coups de corne aux bœufs. Et dans le firmament, noir comme de l'ébène, les hannetons volaient au milieu des cieux. Et je lui criais, de ma voix la plus pure, c'est beau la nature. Je suis un oui. Il n'a pas fini. Des efforts, évidemment. Alors là, le 3e couplet, il est tout chamboulé. Quelques jours plus tard, de retour au quartier, je parlais aux copains de toutes ces merveilles, comme ils ne pouvaient pas en croire leurs oreilles. Alors je leur dis, je vais vous expliquer.
Seulement faudra pas me traiter d'andouille. Si je me trompe un peu, j'en ai tellement vu. Dans mon ciboulot, tout ça, ça s'embrouille. Enfin, à peu près, voici ce que j'ai vu. Au fond du ruisseau, j'ai vu des nids de merle et des papillons gaiement ronronnaient. J'ai vu des petits chats enfiler des perles quand le chien passait, les trains aboyaient. J'entendais la voix des pommes de terre pendant que les petites pois flottaient dans l'azur. Et dans un petit coin, arrosant la terre, un vieux jardinier poussait contre un mur. Les brebis roulaient sur leur bicyclette, le facteur faisait têter ses petits. Un joli chien noir lavait des chaussettes, une lavandière lavait les brebis. Les petits gendarmes embaumaient la route, les petits écureuils grignotaient des noix. La source chantait tombant goutte à goutte, et les violettes chantaient dans les bois. Un pou cheminot derrière un nuage, un jeune veau voulait mettre un fond, et sur le gazon, en vagabondage, la lune se cachait dans son pantalon. Je voyais très bien au milieu de la plaine, les hannetons donnaient des coups de corne aux vœux, et dans le firmament, noir comme de l'ébène, les vaches volaient au milieu des cieux, et je m'écriais, ma voix la plus pure, c'est beau la nature. Ah mon Dieu, c'est embêtant d'être toujours patraque. Ah mon Dieu, c'est embêtant, je ne suis pas bien portant. Afin de me guérir au plus vite, un matin, tout dernièrement, je suis allé à la visite, voir le major du régiment. D'où souffrez-vous? Il m'a demandé. C'est simple que j'y ai répliqué. J'ai la rate qui dilate, j'ai le foie qui est pas droit, et puis j'ai ajouté, voyez-vous, ce n'est pas tout. J'ai les genoux qui sont mous, j'ai le fémur qui est trop dur, j'ai des cuisses qui se raidissent, les guiboles qui flageolent, les rotules qui ondulent, les tibias raplapla, les mollets trop pépés, j'ai les chevilles qui se tortillent, les orteils pas pareils. J'ai le cœur en largeur et les poumons tout en long. Je nous... Ça c'est quelque chose. J'ai les coudes qui se dessoudent et le ciput qui chahute. J'ai les seins sous le bassin et le bassin qui est pas sain. Ah mon Dieu, c'est embêtant d'être toujours patraque. Ah mon Dieu, c'est embêtant, je ne suis pas bien portant. Avec une charmante demoiselle, je devais me marier par amour. Mais un soir comme j'étais près d'elle, en train de lui faire la cour, me voyant troublé, elle me dit, qu'avez-vous? Moi j'y répondis, j'ai la rate qui s'y late, j'ai le foie qui est pas droit, j'ai le ventre qui se rentre, j'ai le pylore qui se colore, j'ai le gosier anémié, l'estomac bien trop bas et les côtes bien trop hautes, j'ai les hanches qui se démanchent, les pigastres qui s'encastrent, l'abdomen qui se démène, j'ai le thorax qui se désaxe, la poitrine qui se déline, les épaules qui se frôlent, j'ai le sternum qui se dégomme, et le sacrum c'est tout comme, j'ai le nombril tout en vrille, et le coccyx qui se dévisse, et puis j'ai ajouté, voyez-vous, ce n'est pas tout, j'ai les genoux qui sont mous, j'ai les cuisses qui se raidissent, j'ai le fémur qui est trop dur, les guiboles qui flageolent, les rotules qui ondulent, les mollets trop épais, les tibias raplapla, j'ai les chevilles qui se tortillent, et les orteils pas pareil, j'ai le cœur en largeur, les poumons tout en long, j'ai les coudes qui se dessoudent et le ciput qui chahute, j'ai les seins sous le bassin et le bassin qui est pas sain. En plus de ça, je vous le cache pas, j'ai aussi, quel souci, la luette trop fluette, l'œsophage qui surnage, j'ai l'œsophage qui surnage, j'ai le palais qui est pas laid, mais les dents c'est marrant, j'ai les petites qui s'irritent, j'ai les grosses qui se déchaussent, les canines se ratatinent, les molaires se font la paire, dans les yeux c'est pas mieux. J'ai le droit qui est pas droit, j'ai le gauche qui est bien moche, j'ai les cils qui s'épilent, les sourcils qui s'effilent, j'ai le nez tout bouché, non, j'ai le... Ah non, mais... Attendez. On est là pour rire, hein? Alors, le nez. Yeux, hein?
Dans les yeux, c'est pas mieux, j'ai le droit qui est pas droit, j'ai le gauche qui est bien gauche, j'ai les cils qui s'effilent et les sourcils qui se défilent. Dans les dents, c'est l'avant, j'ai les grosses qui se déchaussent, les molaires sur la verre, les canines, la tatine. J'ai le menton qui est trop long, les artères trop épères, j'ai le nez tout bouché, le trou du cou qui se découpe. Et du coup, voyez-vous, c'est gênant pour parler, je suis vexé, enfin, maintenant je suis forcé de m'arrêter. Ah mon Dieu, c'est embêtant d'être toujours patraque. Ah mon Dieu, c'est embêtant, je ne suis pas bien portant. Est allé raconter par en dessous que l'air que l'on respirait à l'étage au-dessus était meilleur que l'air qu'on respirait à l'étage en dessous. Alors là-dessus, les locataires du dessus se mettent à envier ceux du dessus et à mépriser ceux du dessous. Moi, je suis au-dessus de ça. Moi, si je méprise le locataire du dessous, ce n'est pas parce qu'il est en dessous, mais c'est parce qu'il convoite l'appartement du dessus, le mien. Alors, moi, je suis prêt à lui céder mon appartement au locataire du dessous, à condition d'obtenir celui du dessus. Mais je ne compte pas trop là-dessus. D'abord parce que j'ai pas de sous. Et ensuite parce qu'au-dessus de l'appartement au-dessus, il n'y a plus d'appartement. Alors, le locataire du dessous qui voudrait monter au-dessus forcerait le locataire du dessus à descendre en dessous. Or, je sais que celui-là ne tient pas. De plus, la femme de l'étage en dessous est tombée amoureuse du mari de l'étage au-dessus. Alors, celui de l'étage du dessus n'a vraiment aucun intérêt à ce que le mari du dessous monte au-dessus. Alors, là-dessus, est-ce que quelqu'un est allé raconter au mari de l'étage du dessous qu'il avait vu sa femme bras dessous avec celui du dessus? Toujours est-il que celui du dessous l'a su. Et un jour que la femme du dessous est allée rejoindre l'homme du dessus, pendant qu'elle enlevait ses dessous, et lui ses dessus, soi-disant parce qu'ils avaient trop chaud en dessous, je l'ai su parce que d'en dessous on entend tout. Bref. Toujours est-il que celui du dessous leur est tombé dessus, et comme les deux gars étaient sous, ils ont fini par se taper dessus. Au final, c'est celui du dessous qui a pris le dessus. Vous l'aviez su, ça? Je viens également pour vous parler de conjugaison. C'est un nom qui est reconnu. Hélas, il a été rappelé. Mais je suis sûr que de là où il est, certainement, il nous regarde avec un énorme plaisir. Et je tiens au nom de tout le monde, de tous les artistes qui l'ont fréquenté, et de vous tous, je pense, à lui dire simplement un mot. Tout ce qu'il a fait, merci. Et oui, parlez-vous tous les adressés, ni deux par deux ou trois par trois? Les plus anciens un peu fatigués, les jeunesses un petit peu plus pressées, les femmes et les faillottes chez nous, quand s'étions fêtes ou un dimanche, avec le si jolie coiffe blanche, le devanture de soie, le châle de velours, le tout agrémenté de parlementaire. Et toutes les moraines comme les filles, elles avaient un air bien plaisant. Les grosses fermières qui vont de Visin, et de Le Gorin, et de Le Vologne, et les pauvres drôlières dont tout le fait n'en déplierait point le fond d'une bounette. Les vieux, les jeunes, toutes pareilles, elles se dépêchaient vers notre clocher en bourdassant comme des abeilles qui vesounent autour d'un rucher. Mais ce qui était plus bio, c'était aux noces. On pouvait voir des amatins, les voisins à grande trolleur, amenés à plein ridelle, les hommes de fou, les femmes assises, et tout ce monde-là, les hommes, les cagnots, banatifés dans le monsieur, le derure et le bio-costume, les zooms, point bio comme de coutume, avec le gilet rond, le chapeau noir, mais les plus messieurs qui voulant se faire voir, banquer pour les gants de la noblesse, avec leur habit à queue de pisse. Mais ce qui faisait encore plus plaisir à voir, c'était les femmes et le coiffage, chacune portant la sienne et de son village.
la coiffe de Torfou et le bergotte, qu'a le derrière fer, comme un de sa botte, la coiffe tournante des Saumuroises, de Varin, Saint-Cyr ou du Coudray, la colline de Montreuil-Bellay, et puis, avec le grand zèle blanche, comme des parpillons sur les branches, la coiffe à volant des Ponces, de Saint-Fioran ou ben de Douarcy. Les laides en étaient embellies, les belles encore plus jolies. C'était un spectacle impiaisant, mais comme verra plus guère à présent. À cette heure, nos feuilles et nos drôlières, combattent sur le diable la pio, et vous leur semblez aux vilotières. Elles lâchent la coiffe pour le chapiot. Elles veulent prendre les modes de la ville, seulement elles n'y sont point habiles. Et ça leva sous votre respect, comme notre ventio, un agorette. Qu'adam de la ville qui n'ont rien à foutre, qui ne pensant qu'à changer d'affutio, à qui qu'aura le plus vieux manteau, le plus grand plumette, ou ben encore elle s'arnaque, elle se dévisse le corps pour paraître selon les années, tantôt chéti, tantôt enfié. Mais nos filles de ferme, qu'on point de temps à perdre avec toutes ces bernauderies, et vous quand même en faire autant. Seulement quand on fait les laveries, les batteries, qu'on pense les vaches et les gorins, qu'on sue, qu'on travaille et qu'on peine par tous les temps, à journée pleine, on n'a guère à s'acquitter, à se blanchir le teint ou à se coiffer. Aussitôt, quand je vois nos femelles, qui veulent prendre quelques chapiots de demoiselles, qu'ont des grands bords tout à revirer, sur leur bonne grosse goule bien reluisante, leur bonne joue rouge, le cheveu lisse si bien tiré, ça me fait penser en regardant quelqu'une, un imboule de fort, à qui qu'on aurait mis un rondiot à sécher les pieds. Voyons, entre nous, je n'ai pointeur, qu'est chapiot, qu'est bouillet de fieur, qu'est salade de toutes les couleurs, qu'est bâche de paille, qu'est mulot de plume, c'est des jardins, des champs de légumes. Il y en a qu'on a forme d'un boissieu, d'autres d'un panier, d'autres d'une casserole, et surtout ça des tentosios, des ajas, des pis, des grolles, et des puputes, et des coucous, qui battent du bec, qui lèvent la queue, qui battent des ailes. La moins glorieuse de nos femelles porte pour tout moins le croupion d'un geau qui fertille au-dessus de son museau. Messieurs, faut-il pour moi que les femmes s'ébêtent de perdre le temps et le écus à seule fin de se foutre dessus la tête, ce que les osios n'entendent pas.
petits ouvrières, comme tout le monde, elle aurait bien tourné, si son père, au lieu de l'abandonner, avait su protéger de son air. Oh, bah, On les apporte le subier. C'est de la pierre tout ça, Cécile. Depuis le temps qu'on l'attendait. Il a vendu, yo, à sa tambourine au caillou, sa boudine dans le canigio. C'est la vie. Quel qu'on sort, ça devient un vrai lacan. C'est comme ça, quand on débauche. On veut les lions, on en a. Il y en a qui trouvent pas ça drôle. Facteur, qui va patouiller. Et sortant de l'école, les kenyos qui vont mouiller. Ah puis, au lieu d'une telle pissée, là plutôt ce qu'il nous faudrait, une bonne pied douce qui tomberait, point d'assap, sans vent, bain drette. Une bonne pied. Et puis, faut bien vous dire une chose, c'est qu'on n'est jamais content. On souhaite avoir l'eau dans la bouche ou même qu'on ait du beau temps. Combien de fois qu'on entend dire quand l'été est pas trop sec, sous les laits il va tout cuire, tout le monde va claquer du bec. Arrière, ça tombe à seiller, on braille encore plus fort, et on peut mettre le nez dedans et jalonner encore. Sacré pied! Faudrait une philosophie. On devrait le savoir pourtant. Dans nos champs, comme dans la vie, chaque saison va mettre son temps. Broyer, on fait point faute. Qu'est-ce que ça c'est? Après ce temps-là, espérons que j'en aurai une autre en fin de compte. Tout ça pour le pain. Qu'après quoi, c'est chaque marié, le lilas qui l'attend, l'esprit de mes yeux qu'on entend. Faut qu'il y ait court des printemps. Faut de la pierre. saboter le monde qui pense. Il voit ben en terre les sureaux, un petit tien de lumière au carreau, ça fait des cris. Bonsoir la mère. Je les distingue point dans la minuit. J'étais toute seule jusqu'au jour.
Mhm.